Hey, Chara. My name is Gabriel. They call me David. Hey, bhuti. Ngifuna ukukukhombisa namhla ukuthi kufuya kumnanzi. Ufuyiwe. Ngisho kufuya kumnanzi. Ah, ufuyiwe. Unibona niyimile la mnakethu. Uqansi kubhalwe yini la? Ah. Uhamba ube emaphatshisini ekuseni. Sesijayiva busuku bonke le kamakezinja le. Busy nina kwenza njani? Uyabona wena inkinga yakho awuva. Uyabona? Hlala ngikutshela mfowethu. Ngithi mina. Ungazami ukukhuluma leli lwimi lethu leSiswati ngoba uyasonela man. Hey. Lo tshwala lobunathako na body. Ndaphumela bobe lapho. Akubamba enyawo. Hayi hayi hayi. Ndaphumela bobe akubamba Hayi, enyawo. hayi, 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 Nyalo. Sonzela la body, sonzela body. Nifuna ukukukhomba body. Sina sinatha tshwala abantu bazi bayafuya. Hey, Ufuyani? bhuti, Ufuya sonzela imigololo. nifuna ukukukhomba. Thi mina emva kwamaviki lamathafu ndaba natinkukhu latincane. Wena. Itinkuku. Yini le? Ibhuti wakho lo. Ebhuti ibhuti wakho lo. Yini wena? Ibhuti wakho lo. Lo bhuti lo, ibhuti wakho lo. Emaqanze yenkukhu lawo bhuti mina khanifuye tinkukhu. Nitinja leti yanifuyile. Man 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 man. Uthi wena. Maqanzi inkukhu la. Ufuye inkukhu tesilungu yena. Ngiyabona phela yakusiyo amaqanzi. Nemaqanzi ethi inkukhu tesilungu ngathi lamhlophe. Laba babhuti nifuye babhayizane. Lakhaya. Oh. Babhayizane bakutalele emaqanza. Manje Wani. bayawuphela baphi? So bhuti lenizama ukukutshela kwakhona. Yekela le imfu yabhiya le. Yabona Ebhuti mina, utangiqedela isikhathi ebhuti lalela. man bhuti nabona ukuthi mina ngezivani asihambe ngikukhiphe. We. Ibuye asihambe ngikukhiphe ungaze Vele ube nigalo. ngilambile, Ungaze ube ngilambile. nigalo bhuti. Ngilambile. Ebhuti ungaze ube nigalo wani. Ebhuti No mina vele ngilambile. if utawubuya bhuti wambona Bobby lo. Bobby. Mina Bobby. ngilambele yabo. Bobby. Ebhuti nangu lo mungu. Hey, hey man bhuti. Bhuti kuyenteka yini la? Kwenteka yini ini mfowethu? Ebhuti, bhuti. Hayi mina ngifuna kumuka. Bobby, Bobby. Sonzela la Bobby, ungaze nemkhulula Bobby. Idlile, Bobby, idlile, ngibonile Sonzela mina, Bobby, ngiyibonile. ungaze nemkhulula Bobby, ungaze Bobby. Yisa Bobby. Bobby, apha amaqanzi yankukhu lapha. Buta lo. Ngibone yena Hayi, bhiza dlala dlala. Ngicela kukusesha Bobby. Buka lo mntu. Bobby, angeke nifuye Man, man, man. nifuyela wena Bobby. Eh. Ngicela kukusesha Bobby. Ungisesha ungisesha. Ngicela kukusesha Bobby. Wangisesha into leyo khona mina ngilambile. Hayi la Bobby, kumuka, yabona. Bobby, ingaqavani Bobby. Mo no man. Hayi Bobby, yini le? Yini kuva Bobby wena? Uyivela yini Bobby? Yini kuba? Angatshontshi man bese. Bhuti, wayeba wena. Yini le bhuti? Intsha le. Kanye- Intsha le. Lalela. Intsha le. Kanye- Intsha le. Uthe wena uyahamba kanye ungibone njani? Intsha. Nibuta ukuthi intsha yini le bhuti? Lalela. Bhuti, indzawo untshontsha kanti wena. Mina ngive ngawe. Yabona mina. Baba wami washona. Weva. Mina baba wami washona. Weva. Ningena phi mina lapho? Washona Ningena baba wami. kuphi mina Mina kushona baba wami kwababa vele bekatshontsha. Weva. Manje mina ningena kuphi lapho? Mina basina bangitshele. Basi makwami weva. Waganga. Wachitha vele makwami. Weva. Washona nesinye isiphukuphuku. Mina baba wami bekatshontsha basi wagicika ngemoto. Weva. Lo ngikhulisile lo bathi lijazi. Weva. Bhuti. Sengize ngisawele ukumtshela. Bhuti, kubhalwe yini la? Angingeni lapho kusekubhalweni mara lokusala komni babuhambe katshontsha vele ngifutele. Ubona nehleka mina Mina vele ngiyathatha konke vele indlu ngabeka kabi vele ngiyathatha. Ubona nehleka mina bhuti. Hleka Ubona kwakho. kubhalwe jokes la. Nale cathula lethu ngathi beka kabi vele ngiyathatha. Weva. Uyathatha bhuti. Mina indlu ngabeka kabi vele ngiyathatha. Uyathatha nithona bhuti. Konke ngiyathatha. Uyathatha mina. konke, bhuti. Ngithi mina babuhambe katshontsha. Akunankinga bhuti. Kuthi wena uyathatha nifuna ukubona kahle ukuthi uyathatha konke. Mina vele ngesandla Eh, ngifute bhuti. babuhambe. Lakho kukhombe into longayazi Lalela. namhlanje ngicela uyima la. Ngicela Mina uyima. vele ungabeka kabi tinto. Ngicela uyima la bhuti. Nakukhomba into longayazi. Ungikhomba, ungikhomba. Emashangano wadzelela wena. Nakukhomba Ngithi into longayazi. mina babuhambe yatshontsha vele ngifutele. Wena. Vele ngifutele.